Кэлиҥҥи кэмҥэ хайдах эрэ айылҕабыт туруга уларыйыытын бары да бэлиэтээн көрөр буоллубут. Быйылгы дьылга олунньу ыйтан тыалыран хаара элбээн, хайдах-хайдаҕый диэн ыйытыы барыбытын даҕаны үүйэ-хаайа тутар буолуохтаах. Айылҕа туругун уларыйыыта, климаппыт уларыйыыта олоххо-дьаһахха эмиэ биллэн турар охсуулаах буолар. Оттон Саха сирин эрэ айылҕата буолбакка, аан дойду айылҕата эмиэ туругун уларыйыытын туһунан элбэх учуонайдар этэн тураллар. Маны чинчийэргэ табыгастааҕынан Саха сирэ уруккуттан да биллэр. Учуонайдар алдьаныыны кэһиниини эрэ үөрэппэттэр, мантан хайдах харыстаныахха сөбүн, итиэннэ хайдах кыччатыахха, хайдах тохтотуохха сөбүй диэн эмиэ үөрэтэллэр, чинчийэллэр. Дьокуускайга күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан, бэҕэһээ бүгүн уонна сарсын Саха Республикатын көҕүлээһининэн аан дойду үрдүнэн айылҕа туруга уларыйыытын уонна ирбэт тоҥ ириитин боппуруостарын ырытар норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах конференция буола турар. Күн бүгүн конференция үлэтин үгэнэ. Бу мантан быыс булан бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт кэллилэр уонна айылҕа уларыйыытын туругун туһунан кэпсэтиибитин тула эһигини барыгытын ыҥырабыт. Бу тэрээһин Россия бэрэссэдээтэллээһининэн Арктика Сэбиэтин иккитинчи сүрбэ биир үрбэ үс сыллаах былааныгар киирэ сылдьар. Бу улахан тэрээһиҥҥэ миэстэтигэр уонна интернет ситиминэн Россия итиэннэ тас дойдулар учуонайдара, экономистэр, инженердэр, тутааччылар, ситириилээх былаас бэрэстэбиитэллэрэ кытталлар. Ол иһигэр федеральнай министрдэр, Арктика тылыгар баар субъектар баһылыктара эмиэ кытталлар. Онон биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан бүгүҥҥү тиэмэбит биһиэхэ айылҕа туругун уларыйыытын туһунан буолуоҕа. Онон эһиги кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһыҥ, тустаах анал үлэһиттэртэн ыйытыыларгытын биэрэҥҥит хоруйдары ылыаххытын сөп. Төрдөн 2 38 97 студияҕа нөмербит, итиэннэ бассааппыт нөмерэ уларыйбат 8 914 279 сүрбэкки 62 ыйытыыларгытын, санааларгытын үллэстэргитигэр ыҥырабын. Дьэ уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбын студияҕа ыҥырабын. Пожалуйста, Кирилл. Пожалуйста. Хотугу сир уйан айылҕата ирбэт тоҥун харыстабыла төрүт олохтоохторун уруттарын үгэс буолбут дьарыктарыгар охсуута хотугу сир ирбэт тоҥун экологическай уйуга диэн судаарыстыбаннай суолталаах боппуруос күүскэ турар кэмэ кэлбитин үгүс дьон бэлиэтииллэр уонна климат сылыйыыта ирбэт тоҥҥо дьайыытын ол сабыдыала ордук Сахабыт сирин хоту өттүгэр улахан кыһалҕа буолан кыһалҕаны үөскэтэн туралларын туһунан чинчийэн көрөөччүлэр эмиэ этэллэр. Кинилэр Саха сиригэр бу ааспыт биэһин сылга буолбуту үөрэтэллэрэ биллэр, орто сыллааҕы температура 2-3 кыраадыс сылыйан турарын туһунан бэлиэтииллэр. Холобура, билигин Дьокуускайга биэһин сылланара өттүгэр орто температура көрдөрүүтэ 10 кыраадыстан аллара диэн буолар. Климат сылыйыыта тулалыыр эгэ хайдах дьайыаҕай уонна сир анныгар баар муус уулларын хайдах үөрэтэллэри итиннэ уонна атын ыйытыыларга сыһыаннаах этиилэр бүгүн биһиги истиэхпит. Ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Анатолий Николаевич Николаев, биология билимин доктора, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ректора, Саха Республикатын судаарыстыбаннай мунньаҕын Ил Түмэн дьокутаата. Александр Николаевич Федоров, география билимин доктора, Россия наукаларын академиятын Сибирдээҕи салаатын Петр Иванович Мельников аатынан Ирбэт тоҥу чинчийэр институтун директорын наукаҕа солбуйааччыта. Роман Васильевич Десяткин, биология билимин доктора, Россия наукаларын академиятын Сибирдээҕи салаатын Ирбэт тоҥноох сир биологическай проблемаларын үөрэтэр институтун сүрүн научнай сотруднига, Саха Республикатын билимин үтүөлээх деятелэ Василий Васильевич Докучаев аатынан почваны үөрэтиигэ уһулуччулаах үлэлэрин иһин кыһыл көмүс мэтээлин лауреата. Түгээнэн. Дьэ уонна Николай Викторович Мамаев Россия наукаларын академиятын Сибирдээҕи салаатын ирбэт тоҥноох сир биологическай проблемаларын үөрэтэр институтун Кыылы-сүөлү чинчийэр отделын младшай, младшай научнай сотруднига. Түгээнэ. Ити курдук элбэх аттаах сыллаах улахан бөдөҥ учуонайдары кытта бүгүн кэстэрбиттэн олуһун үөрэбин. Оннуттан биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ ыйытыыларыгар хоруйдары ылыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Бастан Александр Николаевич, биһиги өрүү эйин кытта кэпсэтэбит уонна кэпсэттэхпит аайы ыйытыыбыт иһин биир элбээн иһэр. Билигин бу быйылгы кыһынтан хаҕылыахха аан бастаан хайдах эрэ олунньу ыйга тыала кууһа элбээтэ, аны халыҥ хаара. Ити тугу этэрий? Ирбэт тоҥҥа кытта сыһаннахта. Ити оттон вообще атмосфера буоллаҕа диэп атмосфера ити хаар түһүүтэ, ардах түһүүтэ эҥин, конечно, напрямую хайдах ирбэт тоҥугу тэһибээстээх буолуой суох буоллаҕа дии. Ол гынан баран ити климат уларыйыыта диэн ити туох ити муодалара барыта ити эппиктиҥ эптити хаар түһүүтэ онтон тыала суох кэм буолуохтааҕыта буоллаҕа онно буоллаҕына тыал түһэр эптэ от ити. Характернай били биһиги өйдөөн хаалбыт били туохтарбыт явленияларбыт баар буоллахтара дөһөптө. Олор уларыйаллар эти климат уларыйыытыгар. Ол иһин баллан эти билигин бу холобур хаар боҕо түһэр. Онтон бу эмискэ буоллаҕына сылаас соҕус буолуохтаах эрийэр холобур бу бүгүҥҥү күннэргэ минус 35 градус буолан хаалар. Эптэ тымныы буолан хаалар. Онтон буоллаҕына соторутааҕыта минус 5 градус этэ бэлиэтээн барбыта. Эптэ итинтиҥ ити уларыйыылары буоллаҕына туохтур буолаллар. Итинник уларыйыы хаддара кини кэмҥэ элбээтэ дии санаабаккыт. Отой элбээн буллаҕа элбээн хөптө ол иһин буоллаҕына ити климат уларыйыыта диэн буолар. Ити ити барыта буоллаҕына уопсай климатын уларыйыытыттан. Ону буоллаҕына ити атмосфернай халҕаһаларын буоллаҕына хамсыыллара уруккуларын курдук барыта биир тугунаһар халыбынаһарыттаа дурут. Төптөҕүн тугатын буоллаҕына ол уларыйан биэрэн ити ол климат уларыйар. Роман Васильевич, не тугу эбиэххин өптүн? Мин оттон вовсунан бу хоту эргимтэ сир шарын орто температурата тымныы сылыйыытынаар икки аҥар төгүл ордуктук хылыйар. Ол холобура хахабыт сирин киин өттүгэр аҕыс сыллары кытта тэҥнээтэххэ үс аҥар градус сылыйда сыллаа температура диибит. Ити көрдөрүү ол Дьокуускайга эрэ буолбатах Саха сирин үрдүнэн соҕуруу Саха сириттэн хоту муустаах муораадылы. Инник хылыйыы буоллаҕына бу айылҕа зоналарын кыраныыссалара хоту диэки барыыларын хайыр таһаарда. Холобура, урут биһи олус туох континентальнай климакка олорбуппут кыһыммыт кыһын курдук тымныы, айыммыт сайын курдук куйаас, күһүн саастан наһаа уһаабакка кылгастык кэлэн бараллара улахан кыһынын да сайынын да тыал-куус суох дойдута этэ. Онтон ити үс аҥаар градус сылыйбытын түмүгэр биһи диэки бу биһиттэн соҕуруу сытар лесостепь уонна буоллаҕына истиэп диэн икки зона баар. Ону ити икки зона киэн олус туох климаттара олус түргэнник уларыйымтыа зоналар ити. Кураанныыр буолахтара олус күүскэ кураанныыллар. Тыаллара күүстэрэ кинилэр киэнэттэн эргиччи сылы быһа баар. Ол биһиэхэ билигин степной зона туохтара характернай бэлиэлэрэ ыһылы быһа тыалырыы күһүммүт сааспыт буолуо кыраадыспыт хайаан уһаан биэрдилэр кыһыммыт сылыйда сайыммыттан улаханнык куйааһа мөлтөөбөтө гынан баран орто температура бытыл үс аҥаар градус сылыйыыта диэн олус олус күүстээх. Ол ата ол степной диэммит инник кэлэрэ үчүгэй да. Ити ити дьэ ол биһи Ол биһи билин тайгалаах буллах. Тайха зонатыгар олорор дьоннор айылҕабыт эрэ тугар условиятыгар үйэлэр тухары биһи төрүттэрбит кэлиэхтэриттэн бэйэлэрин олохторун дьаһахтарын үлэлэрин хамнастарын бүтүннүү ол тайха зонатыгар бар климакка сыл дьыл хаамыытыгар иин бүтүннүү туохтаан онно сөп түбэһиннэрэн олорбуттара. Онтон билигин бу кэнники түөрдүөн биэһин сылга ол биһиэхэ истиэп көтөрдөрө бастаан кэлбиттэр, онтон истиэп үүнээйилэри билигин кэлэн ыллата уончалыы саҥа үүнээйини булаллар. Ити ону кытта ол дьэ дьылбыт кэмнэрэ сайыммыт, сааспыт, күһүммүт, кыһыммыт уһуннара бүтүннүү уларыйан хаалла. Инник уларыйыы дьон олоҕор биһи үүнээйи эрэ буолбакка, үүнээйибитигэр, уубут хамсааһыныгар, харамайдарга барытыгар дьайар. Ити харамайдарга дьайытын туһун өссө сиһилик эстиэхпит. Билигин Антон Николаевич иттэн ити климаппыт уларыйытын холобура наһаа элбэхтэ хайдах эрэ хыл аайы инник туор уларыйыылар бар буолаллар курдук. Итини хайда баһарыҥ Климат уларыйытын дьиҥинэн учуонайдар улахан учуонайдар моделин оҥороннор үөрэтэр буоллахтарына киһи быйылгы кыһын бу холобур бу тохсунньуга тымныйда ол иһин климаппыт тымныйа холобур икки сыллааҕыта ахсынньыбыт буоллаҕына ичигэс баайата ол иһин климаппыт итийэ диэн киһи хата маннык эппэт тоҕо диэтэххэ биһи улахан маннык ити тренд диэн баар маннык итии диэки хамсаныы или тымныы диэки хамсаныылар баар буолар дии. Инньэ гынан бу айылҕаҕа иһин бир улахан уонна кылгас цикллар бааллар. Олор биһи була били туох солнечная активность иһин биир дьоннор истибит буолуохтаахтар. Ол була 12, 11 сыллаах двойная солнечная цикличная 22, 24 сыллаах цикллар, 4-5 сыллаах цикллар, вековой цикллар, сверхвековой цикллар, тыһынчалаах цикллар иҥденнер баалар. Ол барыта иһин биир биһи тон сир шарыгар олор булах бутте. Сир шары булана сирбетин бир күн тула эргиэр буллады. Хорогор була орбитата ыраатан берер, хорогор орбитата болан чугахан берер. Ол була почти 11 тыһынча курдук примерно хаста тыһынчалаах мана циклга хорогор чугахан бер, хорогор болана биле туга орбитата ду ось деби курдук маннык кырдык маннык камсан берер. Олата бу били күммүт тырдыга итиите кэлеригер буланы били угала уларыян берер. Ол иһин болана касыме тыһынчалаах итиилер келелер, тымныйлар келелер булады. Бу маннык курдук бүтэһик итиибит боллаана бу биһи бары көрөн олорор аластырбыт деген били Голоцен диэн хагаламмытыгар бу Роман Васильевич улаханнык киэҥник үйэппитэ бут. Александр Николаевич эмиэ киэҥник үөрэппитэ ол туһунан баар эмиэ Билин хайан да Да, ол олор хагаламмыттара. Онтон билигин боллаҕына бу бүтэһик итиибит диэн ылан көрдөххө бу киһи айылҕаҕа дьайыыта наһаа күүһүрдэ. Ол иһин балаана били киһи дьайыытынан элбэх баҕар быраҕыллыы хуохтаах иһин били парниковый газтар деген үһэ таккахтан сөп хороҕор болан хите ойуурбутун иин кэрдэн кээһэбит оччоҕуна була били билбэккэ хиреннегер бар муус ууллуу хуохтаҕан ууллан хаалан деградация мерзлоты иҥин диэн болаагалар инникана били дьайыыбыт уларыйаҕынан били биһи көрөрбүт истэрбит били күннээҕи көрөһдербит уларыйа турар буолла. Ол иһин була биһи кырдьык ынырыктык дьиктитик күүскэ дьайар эбит диэн эми үөрэтэр була. Ичи киһи дьайыыта диэн хим бир бар. Мин булан банык дисийге тохтоор гына мин буланы биле массааһынан климаты үөрэтэр булан ди. Эне үөреппер булана бу туокка хотугул илинги өттүбүтүгэр хити чукурдаах аллаяка абый ыккардыгар булбут тыһынчалаах бастар буллаана онон туоҥурпут хронология оҥорпут. Онтугобут ылан көрдөхүнэ икки тыһынча сыл бастакы били билиҥи эрабыт бастакы тысячелетиета билиҥи билиҥитааҕар буланы быдан итии. Оны средневековое потепление буланы бу биһи хоту потепление ара-бара почти тең дары хорогор күүстээх курдук булар. Окына ман ынратах булланы биһи айылҕаҕа дьайыыбыт кыра булла. Кыра Сәп Антон Николаевич, ити туһунан салгыы кэпсиэхпит, кырдьык киһи айылҕаҕа дьайыыта эмиэ бу айылҕа тургун уларыйыытыгар улахан диэн буолла. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Айылҕа тургун уларыйыыта киһи дьайыытыттан эмиэ улахан тутулуктаах диэн биһиги бастакы түһүмэххэ түмүккэ кэллибит. Оттон бу туһунан салгыы кэпсэтэбит. Эһиги эмиэ кыттыһарын диэн ыҥырабыт. Төрдүнүккэ 14 30 төрдүнүккэ 39 97. Эрийэн кэлэр нүөмэргит итиэннэ WhatsApp нүөмэрэ 8914 279 22 62. Николай Викторович, эйигин кыртык эссе хаҥардыакка бачча улахан дьон ортолоругар онон эн кыылы сүөлү үөртэҕин. Дечи бу холубур эттилер дистепной игин диэн үүнээлер кытты келлер, оттоннук кыыллар хаҥа кыыл бар буолун сөп. Оннук бар, холобур буллаҕына 2005 сылтан буллаҕына манна ичи Бүлүү бөлөх диэкки Сунтаар, Ньурба диэкки ким диэн биирдилээн азиатский бекасовидный веретенник диэн чычааҕы бэлиэтээн көрөллөр этэ. 2005 сылтан. Тугу ханнык кыл диэт? Азиатский бекасовидный веретенник диэн. Бекасовидный. Кини буллаҕына туох Центральная Азия көрүҥэ булла дии. Биэхэ оһох көрүҥ. Ону 2010 сылтан уже массово сымыттыыр буолбуттар. Уже өлбөөннөр, өлбөх чычаах кэлэн сымыттыыр буолбуттар. Онно билин даҕаны эсэ өлбөөннөр туох восток диэки, северо-восток диэки баран эрэллэр. Бичи Бүлүү өрүс устун. Хеп онтон буллаҕына оннук же тенденция ол горный гусь диэн бар. Эмиэ 2010 сылтан билиҥээҥи ылы пока бидилээн көрөллөр саараабыт хаастара. Оттон эмиэ оннук тенденция болон сөп диэн эмиэ. Алаты кенлер ичи халлан хылый бу болон кэлэхтин сөп та. Туох диэн туох диэн хайылар. Ичи Центральная Азияга иссушение били сылаас туохтара болон били туохтара уулара болан халар. Ол иһин булаана манна көтөн ичи көһөн көһөннөр. Уута хох боланнар. Оннук же ким диэн ким диэн камышница диэн это балах. Ол кыс ол көтөр бүт эмиэ билигин эмиэ манна ичи бүлүү бөлөх диэкки эмиэ кэлэн сымыттыыр буолбут. Александр Николаевич, итиэн эттиҥ диэн, климатология уонна метеорология диэн ити уратытын биһи баһаран биэри хара көрөчүлэр битиэр. Ол же биир ыйдаах тымныйыбыт игин ичаата климакка сыһан Ох, ити вообще наукаҕа хөптө биһиги боллаана климат теннен быһарсабыт. Климат, ол аата боллаана климат диэн бу туох дьыл, халлаан хөптө туруга бу өр сылларга били характеристикатын үөрэтэбит өптө 10 сыл холобур өптө 100 сыл оннуктары үөрэтэбит. О хадоларыйбытын. Да, да, онтон була холобур буллаана холобур бу тохсунньуга тымныы буолла ди өптө. Оны була тохсунньуга тымныы буолбутун буллаана ол климакка ол элемент эрэ буолар. Ити метеорологическай характеристика. Өптө. Оны буллаана бүгүн ардаатаҕына ой дэ ардахтаах диэн. Онтон или тымныйдаана о дэ бу тымныы кэллэ бу глобальное потепление бакканна баар диэн итинник боппуростар олох өптө ити вообще икки тус-туһунан наука. Биирэ буллана ол этэллэрэ метеорология, онтон буллана бу тенденцияны бу Анатолий Николаевич этте бытта, оны бу Роман Васильевич өптө тенденция өптө. Ити тенденцияны буллана ити туох климатология үйретер. Өптө onun оны буллана ити арас-арас понятиялар өптө. Оны буллана ити вообще киһи оны билиэхтээх. Ото хеп ол климат улар йытыгар бу билигин буолар жайылар оруллахтар диэн эттибит тиһин бир. Эбэһэт оруллахтар оны буллана бу Роман Васильевич эппитер мин кыратык эбен биэрэр гынабын. Холоор буллана кени отто били истипно били истипно еңен биттер кэлэллэр өптө туох көтөр сүүрэр даганы туох даганы оны онтон буллана этинтиң буллана хабия хамай дьон өйдүүрэ наада өптө. Бу Дьокуускай куоракка холобур өптө эти эттиң быттен минус 10 эте урукку норма быттен өптө. Онтон буллана билигин буллана бу минус 6 кериңе. 6 хетте өптө. Ол 6 хетте минус 6 хетте градус средний годовой хыллаға температура өптө. Ити почти мерзлотата хуахилге бар. Ол мерзлотата хуахил климата келер, бу бияка, центральная Якутияға өптө. Де онны болланы биһиги болланы то, ой, де туақпыт, ирбет тоңмут ирен, ирде, делер бит хаваялара хамсаатылар, өптө. Баханалар бут түстүлер, аэропорттар бут үлеләбәттер, өптө не дейбит. Өптө. Ити болланы, өптө, ити климат улары итин болланы, жоңго өптө, бу 2 градус улары иде, 3 градус улары иде ден эттақана тур көндөр истен рәгә бер буллар. Өптө. Биһиэхэ атын дойду климата келен тура. Өптө. Мерзлотата уақ сир. Оны жон өйдөн нады. Өптө. Ол ол последствияты, ол били туга эффеге өптө. Ол атын болнады өптө. Аталата бу холор эттин ден тенче холор төр римия бар ден. Олата цикличность тен бир бар булади катыланна келе турар. Цикличность себеһат бар. Оны ол бу билигин келен турар ичәнетер атын дойдун климата барган сөп. Барган хөп. Барган хөп тоғды тақын ити боллана палеогеография ден наука бар. Хөпті ол палеогеография боллана ити итии цикла, онтон була тымныйы цикла, келерин хөпті ити цикллары бартын бартын билебит, оны бартын хөпті. Оны болланы, оны болланы боростой кихи билен нада. Хөпті, оны холобур ити бу эттип атта бу холобур Анатолий Николаевич бу мас тугунан көрөн балтыраты хынча хылынраат тугар хөптө. Маннаар ити ехдибите диэн хөптө. Хөптө. Онтун буллан ити наука субатлантическое потепление буллаады. Хөптө. Оны аан дойду бараты билер. Оны Джон билиэхтээх буллаады хөптө. Аны булланы үс аңаарты хынча хылынраат тугар боковой биле аластыр өйөс билер. Хөптө. Итинне тохтуулахан эмейтии болар хөптө. Онтон булланы били галацияновой оптимумҥар Ага саңар тыһынчаттан 5 тыһынча алды хөптө. Ити үс аңар тыһынчаны тухары боллааны итиер хылыер боллаға хөптө. Ол онно боллааны хаамай де бу бүтехек 12, 11 тыһынча хылга хөптө. Хаамай улахан итиилер болалар. Хөптө ол хетинне хөптө. Ол ити ити тии боллааны өссө келие диэн ити биһи күүтэбит. Ол глобальное потепление болбатах. Ол Туох, ол глобальное потепление Ритм. буолла. Ритм, айылҕа ритм. Аха. Ол онну буллан эти этер циклларбыт, хөптü эти циклларбыт ол итини көрдөрөллөр. Оччо охолору балтара тыһынча хылгах ол чинчибитин тоһонник өр турбуту ол ити. Онтон билигин бу төһө өр туруга. Ити элбэх климатолог ити модельлеринен, араас модельлеринен хим бир оны көрөн олороллар баллар. Ити туран баран хим бир тыһынча 200 хазар хылга дылы тиен баран хим бир маннык тымныйы барар. Тымныйы, ол тымныйы палана маннык каракарлан тымныйы бу 19 уя бүтерин бүтерин хагана мало ледниковый период климатологтар аттыр периодтар келен аспыт где-то 19 уя ортотуттан бүтөр дылы. О кенеттен маннык кыратык кити тыһынчы 900 34 сылларга глобальное потепление Арктики ген бибихи Потепление Арктики. Бола хадибыта. Ол кенеттен кыратык хеттуон сылларга дылы тымныйма билин уже тенденция к потеплению ден бара тура. Оны бу төрдөн сылларга итиите ден боланы бу хотугу полушарияга вулканическая активность биле кытчы дибит. Ол ихин боланы бу атмосфера бут туохтан калар. Биле жанкир болалар. Ол ихин боланы күммүт хардаңата итиите келере күүрер. Ол ихин боланы бу хотугу полушарияга улахан итии болан дибит. Ол ихин бола хетинне биле хотугу мустах морабутто киямутту ирен ол хагана ме били кыраты карылдан онны ме паркостуин кыраты көскү хатым атаман били кыраты төттөрөтөм ныйбытыгар эме токтаан алла. Онны утен. Да, да, билигин болана ме хотугу мустах морабут эме муха кытчанарар, эме эме бу сев морпут темитин улахандын эме хайыннарына бит. Оны та билигин бу техника буттаганы күйүдде биле атомный морской флот им бар буны билген эме Россия бут итеттүгөн эме улаханды күстүрлән. Роман Васильевич, ити сири сир кырсын үйретер буллаган ди. Почва. Почваны үйретер. Де ити почвага холубура жайыта хайдагай бу климат бу. Тон климат улар ите почва аджанытыгар күүскэ үлэлээн эрэр. Торияка биһиги тон сүрүннээн саха налыы хирдерге намтал уонна тэҥ налыы хирдерге олохсуйар. Ол сирдербит буолла били ол былыр муһуруһаана мунньуллубут муустаахтар повторно жильные льды диэн туохта ол муустарбут кинини тулалаахатар буурун саҕа бэтэр онноора сэлбэх буолар. Тиннегинэн бу муустарбут буолла сиранныгар сытар дириҥнэрэ 2 метреттен ордук улахан ойуурдаахидерге онтон арыйаҕас сирдерге 3 метр дылы буолуо. Ону буоллана ол температурабыт хылыйан сирбит ириите дириҥээн биэрэн ати муус улуутугар тириэтте. Иннегинэн буолла дьэ ол муус үрдүгэр баар хараҥаҕа үөскүүр почва билигин улаханнык адьанан эрэр. Ордук адьаны тэти киһи бэйэтэ мөлтөппүт сирин участоктарыгар. Холобура ойуур тугун ойууру холоннор алтуону сыллартан бааһыны бөтөн оҥорбуттара. 104 тыһынча гектар бааһынаны бу саха херин киин өттүгэр оҥорбуттара. Туктарын боллаана тоҕуһуна сылларга сопкостары хылдыбыттарын кэннэ кыайан уже ыспаттар. Көрүллэ турбуттара болар ити сир адьын ытар иэҕайах бул өтө туайаха били агротехникан дааны үүнэйин дааны хин ирбет тоҥу кыратык көмүскүүр туохтаахтар. Уутун каракалааны бородор. Онтон буллаана ол Ача билигин тинне мас үүнери ханады бу мас олорду ханада. Гынан баран ол маспыт биһине биһи маспыт олордутуна хавустук. Аны болла сирбит ахагас турбут уонча хыл ахагас турду дааны ойуура хуах. Бу биһи тон почвабыт ууну нар бейтин иренерер ирбит сиртен ирбит ирбит тоҥтон почваны үөһэ өрө тардан үүнээйигэ үүнээйи силиһэ бар сиргер бейтин үрдүгэр мунньар ол ууну буолла үүн күн уота дэлби көтүтэн почва түөһэтте тууһуран хаалар. Кини тууһурда даҕаны туох мас кыайан үүммэт маһын буоллаана кислай почва диэҥҥэ тууһа хуох ыраас ардах уута ардах хаар уута хайхыыр сиригэр үүнэр туох оҥоһуулаах. Туойаххана онтон буолла ол дьэ муухам туус мунньуллубут хараҥатыгар буолла тууһу таптыыр туус оттор эрэ Үүнэллэр, эрбэһиннэр. Аны ол отторуҥ буллаҕына ирбэт тоҥҥо улахан туга көмүскэллэрэ кыра ирбэт тоҥу ойуур дьиҥинэн көмүскүүр этэ. Ону буоллаҕына ол ойуурбутун биһиги бу Саха сирин киин элбэх нэһилиэнньэлээх сирдэригэр манныгы ярус диэн саамай үрдүк үчүгэй чэгиэн үйэлээх мастарын тутууга, оттууга кэрдэн бүтэрэн кэбиспиттэрэ. Ол манныгы ярус анныгар буолла дьэ тугун кини анныгар арыы эдэр мастарын, атын хатыҥнарын, араас талахтарын, почва үрдүгэр баар отон, отоннорун, отторун олус үчүгэйдик үүнэллэр этэ. Ол ойуур маннайгы яруһа тыыннаах эрдээнэ. Ону хуох оҥороннор билиэн бүттэ. Бааһынаҕа игин үүнүү туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит эрэ чемпионатыны биир кылгас тохтобулга барабыт эмиэ ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһиннин биргэ бол. Биһиэхэ WhatsApp-пыт нүөмэрдэригэр интэриэһинэй ыйытыылар киирэн иһэллэр, онон түмэ олоробун. Он кэлэр түһүмэхпитигэр хайаан даҕаны ыйытыыларгытыгар эмиэ хоруйдары биэртэлиэхпит дьаһаныбыт. Бүгүн биһиги айылҕа туругун уларыйыыта олохпутугар дьаһахпытыгар хайдах буолары итиэннэ оттон ирбэт тоҥмут туһунан эмиэ бу күннэтэ биһигини долгутар ыйытыылар туһунан кэпсэтэ олоробут. Онон биһигини барыгытын кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Дьэ уонна биһиги ити алаастарга кэлбиппит. Алаастары Александр Николаевичта элбэхтик үөрэттигит. Ол алаас төһө кэм иһигэр ити алаас буоларый? Ирбэт тоҥтон алаас буолар диэн истэн турабыт. Урут вообще туох диэн үөрэтэр этибит? Биһиги наука таһайдан иһэр буолла. Күнтэн күн, сылта сыл. Ону буллаҕына оттон алааһы буллаҕына те 5 тыһыынча, 10 тыһыынча сыл итинник үөскээтэ диэн буолар этэ. Онтон билигин буллан үөрэтэн көрөрбүтүнэн буллана итинник же алаас вообще ити кыра оҕус алаас үөскүүрэ холобур 105 сыл буолуон сөп эбит диэн ону биһиги буллубут. Өччө түргэнник. Аха, аны булланы урут булланы алааһы булланы мерзлотоведтар үөрэтэллэригэр туох дииллэр биир улахан күөл. Өптө биир улахан күөл, ол күөл били испирайса буолан алаас буолар этэ диэн өптө. Хибилигин буллан эмме туга гипотезата уже уларыйан, өптө ити Анатолий Николаевич этте батта били кыра-кыра дүөдэлэр холбоһоннор, кыра-кыра алаастар холбоһоннор өптө ити улахан алаастар үөскэтэллэр. Өптө онтуң буллана цепной реакция курдук бара турар буллаҕа өптө. Ол кэҥээн өптө. Ол иһин буллан ити концепциялар билигин уларыйан тураллар. Өптө. Вот урукку курдук били улахан улахан алааска буллааны биир көл бар этэ. Ол көл буллааны испарайса гыммыта, но алаас үөскээбитэ диэн. Оннук буолбатах. Ол иһин буллааны ити алаас эҥин үөскээһинэ билигин түргэн. А так ол били биһиат иэн кэлбит 10 тыһыынча буллаҕа. Ити бу холору экранын көрөбүсөп харчылар, ити буллардар, ити буллар би тугуй? Ити хайдагай? Бу буллар буллана тугу көрдөрөр. Хепте ити олох индикатор хепте потепление клим влияние потепления климата били туохка ирбэт тоҥу. Ити намаа хеддere барбат ити полигон курдук хепте. Хонута. Аха, аллара. Ити бу туохтар анналаргар бажараахтар курдук ити буллардар анналаргар ити ити боллан ити муус сытар хирин көрдөрөр. Мууһун Муус уллубута. Провал болар була. Очону ол оннук булаала. Бу мууһун булана бир келимсе болбат. Манны жилка жилка курдук манны кыталлар. Били манны конус курдук кыталлар манны. Оны булланы хитинник хир хөптө, хитинник хир биһиги булланы ити бүтәһек ити көрүү туохтар бытына хөптө. Туох тыымпы диэни өтө билер боллаха хөптө улахан көл туох диэн бакарсыбай көл, толору уулаах көл хөптө. Итилер булланы олох эме хүс шер ахыл даже өскөктөрүн. Урут инне диэбет этибит. Урут Билигин билигин климат Балтараа тыһынча. Ол аты түргетээбит да. Түргете. Түргете. Оны булланы хебидиген булланы аны булланы тү ити түргетире булланы били талик өскүүрө түргениттен өсө болар хепти. Били аны булланы таликпыт хылайы төһө ирери, онны булланы төһө просадка бирери диэн биһиги үлэбитигэр итини үлэлиибит хепти. Төһө темпалаахтык барары. Оны булланы хити буллардар баллар бытты. Хити буллардар среднем уута хуох буллаҕына 5 хетте сантиметр хылайы түһэр. Онтон буллаана ууланнаҕына дүөдэ буолан бардаҕына хөптө. Уже 15 сүрбэ сантиметр түһэр. Метринэн да түһүөн сөп. Ууланнаҕына. Метринэн түспэт ити олохымыйа. Ити олох ити би хаамай улахан тугун ускуораһын ити биле түһэр ускуораһын болан ити специальный полигоннар бытыгар үөрэтэбит. Онно боллана хаамай улахан ускуораһы хыл күн хылга 25 сантиметр. Хылга. Хылга. Анатолий Николаевич итеттин де чубадык. Дөдө диэни осыны ити биле хыйыр декини мухер болан түһэр. Мухер бу баланы холобур Ол иһин мастар иманы кытыр болачылар. Туохха тоҕо ити муус хиренна муус үөскүрүй диэтэхэ ол тымныы кэмигэр ити почва хайта барар буллаа ди. Ол хайта барбыкка болан ардаҕаҥ ууҥ киирэн баран тоҥаалар онтон кэлин хас эмэ сылынан кэҥээн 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 биир маннык били сосулка курдук маннык муус буолбатах. Ити хир хайта барбытынан уу киирэн баран тоҥаалар ол иһин ити былар ити туох былаардары көрдөхпүнэ эмиэ маннык курдук ди. Хир хайта барбытынан хиранныга киирэн ман тоҥаалар. Онтон бу итии кэмигэр дьэ ити ирэн итинник курдук былаардары үөскэтэр. Онтон дөссө күүс туох буллаана дириҥ буллаана улахан били улаханнык киирдэҕинэ күөллэр үөскүүллэр. Ото ити почва хайа барыыта тоҕо хайдаҕый? Улаханнык хайа барар. Оттон ити муус үөскээһинин билигин биһи туундарабытыгар көрүөххэ сөп. Тоҕо диэххинэ туундараҕа билигин полигональнай рельеф диэн бар. Онно буллана вертолетоведтэр ити процеһы аан дойду үрдүнэн үөрэппиттэр ыраатта. Онтугайын буоллана били кыһын тоҥуутугар били күөл дуу өрүс дуу кытыытыгар ол границатын батыһа трещиналар үөскүүллэр бастаан. Онтон буоллана ол трещиналарын үөскээбиттэр буола саас хаар ууллутугар хайын ардах хайаан уу киирэр. Онтон аныгыскы кыһыныгар онтон тоҥор. Эһилгитигэр ол ууну аны тоҥоругар үллэн биэрэр. Кини буолла ол сиргин ол туоларыыр Просто били ёмкаска куттахана ёмканса барар. Муһурарыгар били объему лаатын. Эһилги сиририитигэр уу эбиикэлиитигэр хаҥах хайаҕастары үөскэтиэн наада. Ол иһин ити уонунан тыһыынча сыл устата ити жильнай муус үөскээтэ диэн этэллэр. Онтун буолла барыта полигональнай маннык туохтаах. Аан бастаан ити күөллэр, үрэхтэр кытыыларын батыһа трещиналар маннык үөскээбит буоллахтарына, аны уу физикатын окуонунан кинилэргэ аны вертикально барар маннык туохтар трещиналар үөскүүллэр. Геометриялаах. Да. Просто хайа барааһын бэйдиэ хайа барбат буоллаҕа. Ол иһин буолла маннык полигон курдук хайа барар. Ол полигоҥҥар аны буоллаҕына ити мууһуҥ үөскээһинигэр буоллаҕына хаамай главное буоллаҕына ити эттибит төһөп ол били уу киирэр киирэр диибит ону дьоҥҥо өйдөтүөххэ наада өп билэх хайа бардаан аайы буоллаҕына биир сыллаах биир сыллаах сулуойун киирэр онтон эһиилигэр буоллаҕына хайа барар иккис сыллаах сулуойун киирэр онтон уон тыһыынча сыллаах сулуойун киирэр өптө ол иһин буоллаҕына ити повторно жильный диэн ааттанар өптө бүтүк муус өптө онну буоллаҕына ол ус структурата буоллаҕына бу маннык буоллаҕына олох маны вертикальнай полуощатай буолар. Кырыр өчөчө билигин харска көрдүбүт чече чурапчы бу херехеп. Онно бу быллардыраны итинник хайа баран өссө кини кеңен баран иһин хөптө ала. Уох. Уох. Итигин уох. Ити урут манна тундра условията үөскө хиддибута. Ол кэмҥэ ити мунньуллубут муустар. Муха куппулаан уже тохтан қалар. Оннук. Сеп көрөччү кытыһырдиэтлер эфирге таһарабыт истэбит үтүө кэһэнэн. Истэбит үтүө кэһэнэн. Дорогуларун. Дороба. Бакырыскаты муа эскребин. Өжі Роман Десяткин киini кытты мен араскаты састы киин була. Аман баттақтақ елин. Бия сыллақ түрек булуқпут. Мен болуны практической топун этебин. Бу бу случае. Түбәлтене. Түгүче тоғыз сеттуон сетте сеттуон асылладааха кылбастааха арбалетовый сыах диэн территория арбалетовый приставы туохту оҥорор. Онно була компаньон быһыытынан өрүс нөҥүө дьөппө сиригэр сыыланнар тугу бэс маһы кэрдибиттэр олох. Улаханы кэрдибиттэрэ промышленнайдык. Кэрдибиттэрэ ол кэрдэ кээспитэ кумах куйаа курдук. Ол кэнниттэн Ол сирбит кумах куйаар буолбатаҕа, наоборот, өссө тэптэн туран олох сигири курдук үүнэн, билигин ыт мунна баппат ойуура буолан турар. Онон буоллаҕына ити кабинекка олорон оннук теоретически суоттуургут сыыла дьиһаныыбын. Эбэтаххытынан баран ону кээмэйдээн көрөргүт буоллар дьэтэҕэйиэ этигит диэн этэбин. Ити бэс маһын кэрдибиттэригэр кумах куйар буолбатаҕа төттөрүтүн элбэх ойуур үскэбит. Ити манна иһиллиэ буолла. Манна көрүҥ эрэ баһаалыста техниктэр көрүҥ эрэ киирэҥҥит студияҕа звук иһиллиэ буолла. Оттон хин биир маһы кэттиҥ даҕаны пустыня буола албат, хин биир буолан ити бээтин условиятыттан иин көрөн хин биир хас биирдии айылҕа бээтин бээтин төттөрү чөлүгэр түһэрэр. Оконама иһин биир аҕайах хыл иһигэр буолбатах орох холобур биһи хотугу ойуурдар буоллаҕына холобур чөлүгэр где-то сүүс игин сылынан игин чөлүгэр кэлэллэр буолла. Онно буллана бу Роман Васильевич буллана итини эппэтэҕэ, атын эппитэ. Кини бааһынан этэр булла. Бааһына. Хүүрбү отут хылы быһа химическое удобрение буҕаны кутан бааһына кынаан кынан манан ону ону кыайан бастанови кыныахпа туоҕа диэн эппитэ. Онтон Мин ити кыыл бастаах туһунан этиэхпин баарабын. Ермолай Скрябиҥҥа кыыл бастаан буоллана Покровскай аннараат буолла дии. Ити Покровскай Мохсооллоох Мохсоолоох бас вообще тааска турар Покровскайым буоллана аллара эмиэ аҕыйах метринэн тааһа кэлэр. Кыыл бастаан буоллана эмиэ ити Өлүөнэ столболорун курдук тааһынан бүтүннүүтэ хайаммыт туох Ата дьөппөҥҥө диэки, дьөппөҥҥө хайдаҕый? Онно кумах Онтон буолла кинилэр үөһэ өттүлэригэр буоллаана. Бэт чараас ити ол кумах бар уонна муустаах ирбэт тоҥ иннэ хуах көннөрү тоҥуу эрэ бар. Ол иһин буоллаана ол ойууру кэппиттэрин кэннэ ханнык даҕаны муус ууллуута гин барбатах. Оттон муус ууллуута барбатах иригэр ойуурун хайыыр. Оттон мас ууллу маһы кэрдиллибитин дуу, ойуур баһары кэнниттэн дуу төһө түргэнник ууллуу буоларый? Ууллуу 200 сылынан уже хагаланар. 200 сылынан? Да, уже хагаланар. Вообще ууллуу хаамай улахана хепте температуратын тохтуура хепте температурата где-то аҕыс уон хылгаллы дьайар хепте аны буллаана ити ландшафт уларыйар диэн буллаҕа хепте кэрдии кэнниттэн или баһаар кэнниттэн хепте итиннэ буллаана ити растительность бастакы икки хылыгар хепте обычно ити кэрдиллибит тэһир умайбыт тэһир хепте харазы ити мерзлота процесстары биэрбэт тоҕо диэтэххинэ онтугатыгар били бэлэмниир хепте били Асан Николаевич, ити туһунан өссө тиэхпит эрэ билигин эмиэ тохтолго барабыт. Реклама кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Биһиги манна реклама кэмигэр бу баһаар кэнниттэн, эбэтэр маһы кэрдии кэнниттэн, ити бааһыналарбыт кэннилэриттэн хайдах ирии буоларын туһунан кэпсэтэбит. Онон үрдээн интэриэһинэй кэстилэр буолар, ону билиэ төһө кыларынан манна эфиргэ таһаарыахпыт. Ити Роман Васильевич этэҕин дии холобура сир бааһыналарга биһиги хирин бэлэмнээн бараммыт биирдэ туһа оһох планы мас үүннэрэбит диэн дии. Итинник туох диэн кыыла-үөлэ хайдах буоларый? Ото холобур били баһаар буолар бытта дии. Баһаар буолбутун кэннэ Амыстан суксессия бар была лесовосстановление хэп. Амыстан буланы пионерскай пионерный оттор үүнэллэр. Иван чай там почватын иин бэлэмниир. Почватын бэлэмниир була дии. Онтон буланы Дьэдьэн. Сыгынах үүнэр. Вот дьэдьэн үүнэр, ону моонньоҕон үүнэр. Вот. Сыгынах үүнэр, отон постепенно баран-баран-баран-баран уже ол маспыт уже бэспит тииппит игин деп Аты кыл хайырый? Аты ол восстановление бара турарыгар холобур амастан кутуйах өлбүр. Ичи били укрытие егин туох бар буолан аха үөлэ ону кини ол сахан хаян кутуйах көстөр, онтон талах үүннэҕинэ уже туртас көстөр, таяк турар буолар, оннук ол Аты кутуйах элбэх була сахал игин элбэбэт. Сахал эмиэ өлбүр буолар, барта маннык цикличнах буолар. Кутуйах өлбөдөҕүнэ сахал өлбүр, холобур. Кутуйах өллөҕүнэ саалбыт аҕайыыр игин диэбит курдук. Экологиян сокуона барыта оннук буоллаҕа дии. Бэлэмэ хуох туох даҕаны маннык. Туох таһыыра хуох буолла да элбэҕэ буолла. Маһын дууйум. Эн хаһа хуох олорбоккун дии. Ол курдук буолла. Мас эмиэ мээн ылан олорттум истэххинэ хатан хаалбыт сиргэ. Оччоҕуна холобура хайдах биһиги тиэлигэрдээх элбэх бааһыналарбытын билигин чөллөрүгэр түһэрэбит. Барытын хин бир туһаммаппыт буолуо буллаҕа дии. Оттон Аан бастатантан Ириитэ салҕамматын. Дэриэбинэлэр тула киһи мас олордуутун боруобалаан көрүөн сөп. Мас олордор технологияны ботаническай сад бу биһи институт киэнэ өссө 60 сылларга айбыта патентнанан турар. Онно только дьэ ол анал дьаама хаһыаххын наада. Ол дьаамаҕын метр аҥарыттан дириҥ оҥорон баран аллараа аҥарын бүтүннүү ыраас кумаҕынан кутуохтааххын. Ол кэнниттэн дьэ хара буордаан ону кытта кумаҕы булаан ол үүнээйин силиһэ олорор тугун субстратын билэмниэхтээххин. Ити биһиги ойуур баһаардарга били Ленскэйгэ полигон оҥорбуттара дьэ мас үүннэриитин. Баҕар оннук курдук буолуон сөп да биһи киин өттүбүтүгэр. Холобура Ленскэйгэ биһи климат быдан атын ирбэт тоҥо суох. Онно буоллаана бүтүннүүтэ уруккаттан ойуур үүнэн үүнэн турбут сирэ ол кинилэр кэлбит сирдэригэр эмиэ ойуур же почвата хаалар. Ол ол иһин буоллаана онно маһы олордуохха сөп. Инник холобура ити Финляндия ону кытта биһи европейскай өттүбүтүгэр комилар игин диэки мас кэрди кэрдилэр. Саженец бөтүн олордоллор. Онтуктара 34 сылынан уже кэрдиллэр буолар мас үүнэр. Биһи иттин баҕайах ыллаата Александр Николаевичтыын комига бара сылдьан олордуллубут ойуурдар быыстарынан сылдьыбыппыт. Били биһиэхэ үүнэр дьиикэй бэс ойууртан туохтатына суох, туохта барыта көбүс көнө бэрээдэктээх баайы үчүгэй баайы мастар үүнэллэр. Тоҕо кинилэр онно ойуур бэйэтэ үүнэн турбут почватыгар ол уже ойуур мастарын олордоллор. Сөп биһиэхэ көрөөччү кыттыһар, эфиргэ таһаарабыт, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло, здравствуйте. Браво. Бу тугу ыйыталаһарыбын суол ити өттүгэр суолу хайа бириэмэҕэ оҥоруохха сөбүй холобур биһи суолу күһүн оҥороллор онтуйдара ити холобур тиминэн хаалар диэби курдук дии вечный мерзлота дьон биһи холобур саха сиригэр асфальт суол эмиэ холобура тостон хаалар холобура ну хайа бириэмэҕэ оҥоһуллуон сөп эбитэ буоллар диэн ыйыталаһабын. Суол. Суол оҥоруута хайа бириэмэ оҥоһуллуохтааҕый диэн. Суолу сылаас бириэмэ оҥорор буоллаан дии. Сылаас бириэмэ биһи суол олбоҕун кутар материалбыт арыый да доступнай, кумах буоллун, гравий буоллун. Кыһын, кыһын бүтүннүү хам тоҥон сыттаан ону аҕалан кутарын аны хам тоҥмут сиргэ ол дьэ насып үчүгэйдик сыппат, ириэнэх материал эрэ үчүгэйдик чиҥиир чиҥэтэр туохтарынан иннигинэн хайыҥы кэмҥэ биһиэхэ суол оҥоһуллар. Оччо билинчи күһүн хойут куппуттара ити туһа туһук диэн. Тоҕо хуох ити ити өссө сир бүтүннүү тоҥуон иннинэ кутуллубут Күһүн туох да куттала суох. Туох да куттала суох. Халгын температурата минус буолла даҕаны почва өҥүйэн ну уже тымныйаабат. Холобур хаамай ирэн турар кеме буолар буолла. Алтынньыга дьер олох ренах буолар. Сэтинньэт тутуар дылы почва аллара тириэнэх буолар. Ону О, мин итинне эти маннык тинетээри кытабын. Хепте аны буллан ити ити кайтакты диэн хепте же именно бу балаҕаны ыйыгар тутабыт или алтынньыга тутабыт диэн ити вообще ити итинник ырысыап суох буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ мерзлота хөптө араас-араас. Хөптө хибилигин була кэпсэтэ олоробут муустаах хир бар, мууһа уох хир бар диэбит өптө. Аны ол муус уппаллана хүүрбэ бырыһыана муус биир хиргэ кэлбиппит түөрдөн бырыһыана муус, биир хиргэ кэлбиппит аҕуһуон бырыһыана муус. Итаайа барыта буллана тус туһунан буллаа. Итиннэ буллаана ирбет тоҥу чинчийэр институт буллана олох специально итиннэ ити автодороги Якутии кытта үлэлии сылдьар олох өптө. Ону буллаана оттон хибидигин буллаана оттон голословно дебаччаҕа оҥоробут диэн хайдах да этэр кыахпыт. Оччо маннык били холобура боростуйдук өтөхпүтүнэ кыһын куппут аспааллара туһата оһох диирбит сыыһа. Ох, асфальт, асфальт. Асфальт кыһын кутуллубат. Кутуллубат. Отрицательная температура технологията. Технология. Очо ол асфальт анныгар кутар материалларын. Асфальт, анны булланы асфальт анныгар кутар материалын хөптө. Онтун булланы мерзалтағаттан тутулуктаах хөптө. Канна төһөлбэх мустаах хирил. Сөп, аны ити вот Александр Николаевич теттиң же, холобур ханнара уһун бирген, ханнара үһү бирген. Ити биһиги холобура бу ме сюжет урут сонуннаргул лидеммин сюжет оҥор хартахпын интилерте. Жокускай барыты мустах болбатах. Ханнара муһау хиреме бар. Элбэх Жокускайга. Тоҕо оннук болор? Вот эти вообще туох мустаах хир холобур биһиги мерзлотаны мерзлота диэтибит тааны барытын мустаах хир курдук ханныбыт. Өптө. Оччо хорох сир свая. Хорох хир булланы Вообще холобур ити чочур мураан үрдүө таҕыстахпытына өптө. Вообще муоуох уонна боллана ити хир боллана вообще ирер да боллаҕына өптө үчүгэйэр аҕалар өптө. Туох даҕаны просадка да барбат, дьөлө да түспэт, хайаабат даҕаны өптө. Итинник хирдэр хаха хиригэр өптө. Хаха хирин алтон бырыһаннара. Алтон бырыһан өптө. Муустаах, элбэх муустаах хириҥ боллана төрдөн бырыһан. Өптө. Ол араас-араас мерзлота өптө. Сирин геологическай историятыттан тутулуктаах. Аны чочур мураанын третичный туохха кумаҕанан кутуллан хаалбыт. Дьокуускайбыт били долина турар булан эссе проблемный хос болу. Аны онтукаан онтукаан билбэккэҕин харазы хуол хуол тутабын диэн баран или дьиэ тутабын диэн баран холобур тутаҥа билсэх буоллаҕыҥ. Ону билиэххэ наада була бастаан. Үөрэтэн көрүөххэ. Ото чаны ол холобура че үөһэ хуох диэтибит, манна бу хочоҕо баар диэтибит. Ото ити холобура 203, 202 микрорайоннарбыт кумахха тураллар. Искусственный туох. Очо ити Итиннэ ирбэт мерзлота тоҥ уох. вот ирбэт тоҥ ирэр Уох. тутулугу. Ирбэт тоҥо буоллан хүрбэ метр аҕатар. Андара дириҥ. Хүрбэ метр аҕатар. Сыбайаларың булу үөһэ ыталлар. Аны буллана онно тутуун технология атын. Сөп биһиэхэ көрөччү кыттыһар эфиргэ таһарабыт истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло, ага. Дороба истегин. Ага, дороба олорум. Дороба, дороба. Баһал стоит, ыйытыгын истэбит. Ити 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 хакар бит ол ити ити Эмээ баран қалды. Вақте сылаас уонна тымныы хүрүктэр баала дии Гольфстрим Акыяңа да. Гырлан пиэхат ониру болуй билэх маарон ди би илбет тоңмутугар. Гольфстрим хайдах жайыр да? Хайдах жайыр ден бу. Быста-быста келер климат. Гольфстримин Атлантика түгөр буолар. Ол иһин болана биһиэхэ кинижайылаах тояққа биһи сөҥүүбүт былыппыт сүрүннэн западный переностен Атлантикаттан келер туохтар халгын аҕалбыт былыттара. Ол халгын ол былыттар үөскээннэр Гольфстримтен улахан тутулуктаах. Гольфстрим урут сэниэлээх эрдэҕинэ холобура кини хотугу муустаах муораҕа тиийэ Атлантическай океаны ыһылытар эрдэҕинэ дьэ былыппыт биһиэхэ кэлиитэ гарантированнай соҕус этэ. Онтон бу кэнники сүүрбэ отут сылга Гольфстрим мөлтөөһүнэ бара турар. Иннигинэн буллана арҕааттан кэлэр биһиэхэ сииктээх ардахтарбыт аҕайаатылар, хаарбыт эмиэ аҕайаата. Ол оннугар буолла бу Тихай океаммыт дьайыыта дьайыыта күүһүрэн биэрдэ. Түнэһитэ анаады бдикке түнэн киирэн, Беринга проливынан киирэн билигин. Күүһүрэн биэрдэ. Гольфстримын вообще туга диэн ирбет тоҥо дьайыыта косвеннай боллаады, само собой. Онно боллаана тугу атмосфернай массалар оҥорор кини. То ардаҕы сөҥүүнү Ардаҕы, Азорский минимум боллаа депти. Ол Азорский минимумтан боллаана онтон боллаана били циклонун, антициклонун уларыта уларыта бу биһиэхэ тиийэн кэлэр. Вот ол ол дьайыыта. А так прямую Гольфстрим ол Атлантика хайдах маны дьайыы. Барын ити туха Косвеннары. Ай сехрам толика. Барын була климат бит конференция биһа була турар де. Онны ме питере тух би ирбет тоң ирите температуратын эре тутулта кудук бархана болар быһла. Би хакайт ирбет тоңга болана температураң ити битин итиялагана ите абат. Ити болан ардак ин түстәгәнә ардак нөңгө ититин ити почва бирен иререр почваны. Ол иһин бартын комплексно көрүк. Теңгеде. Да. Жер өссө көрөчү бар диетилер. Ыраах булумтан эрибиттер истебит үтө кеһенен. Алло. Үтө кеһенен. Здорово. Истебит. Да, етигин баһалыста. Здорово. Нұрау олорун үт кеһенен болуң улуғуттан Бағалай Иванович Бурсептен тииддим. Бу биһиги саха эрэ аан дойду климатын тутан олорор сирис саарын холодильнига боллаахпыт. Тымныыбытынан климат итиитин тымныытын регулировкалаан тутан олорор дьон боллаахпыт. Ол иһин мээлэҕэ эппэттэрэ буолуо сир саарын сүрэҕэ диэннэр. Онон буолла ити биһиэхэ кэнники кэмнэргэ сайынын наһаа хылыйар, кыһынын наһаа тымныйар буолаталаата. Ити сайынын кини климаттыт итийэн ириэрэр, кыһынын наһаа тымныйан сирби хайта ыстанан Ириэрэргэ бэлэмниир. Ити курдук оттон биһиэнэ айылҕабыт кыһыннары, сайыннары бэйэтин бэлэмигэр бэлэмнээн биэрэн иһэр курдук көрөбүн. Уонна буолла ити биһиги бу хоту лааптыптар муораларын биэрэгэр олорор киһи буоларын быһыытынан бу итии кэнники Арктикаҕа улахан итиилэр буолан эрэллэр. Ол түмүгэр арыылар арыынан суох буолан ууллан ууллан ирэн түһэн уу анныгар хаалаллара кырдьык да мээнэ эппэтэхтэр быһыылаах. 70 сылларга биологияҕа оскуолаҕа үөрэниигэ бэккэ диэн ити туһунан климат туһунан үөрэппиттэрэ. Ол үөрэтиигэ бу сир саара сир саарата ууну кытта сир хас эрэ ити точно өйдөөбөтүм хас эрэ үйэнэн сири кытта уу миэстэтин атастаһыахтаах диэн. Дьэ ол эппиттэрэ кырдьык даҕаны сыыйа-баайа ити муора биэрэгиттэн көрдөхпүнэ арыылар арыылар уонныгар киирэн ханна даҕаны сир суох сиригэр кумахтар таххан сир буолан кырдьык даҕаны сыыйа атастаһан эрэр эбит дуу диэн ити оскуолаҕа кырдьык даҕаны 70 сылларга биология уруогар үчүгэйдик эппиттэр эбит ээ диэн ити көрөбүн. Онон Кэтэн көрөҕүн буоллаҕына дии. бу айылҕабыт айылҕабыт кэнники итирдик буоллаҕына арааһа үчүгэйдик үөрэтиллэн, үчүгэйдик илдьиритиллэн, инники өттүгэр дөссө көрүүлэнэн иһэрбит буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Сөп, Баҕабаны махтал. кытта бакаалары. Махтал. Дьэ туох аналаахпыт итиннэ төһө сөптөөх көрүү курдугуй? Оттон Үчүгэй мындыр, баатык этте дии. улахан мындыр киһи кэпсээтэ. Кини бэйэтэ тулалыыр айылҕата хайдах уларыйарын бүтүннүүтүн кэтээн көрөр, сыаналыыр киһи эбит. Ити эппитэ барыта баар. Мин били айылҕа зоналара хоту диэки көһөн эрэллэр диэн эппитим дии. Билигин ойуур хоту диэки барар, лесотундран хоту диэки барар, ону кытта хамсыыр харамайа атын да үүнээйитэ, үөнэ-көйүүрэ, өссө араас ыарыылар кытта ол туохха көҕүрэйэн иһэллэр ол зоналар бу границалара көһөрүн курдук. Онтон буолла кини ити уу уонна сир бэйэ-бэйэлэрин кытта атастаһыахтаахтар диэн этэрэ ити олус баһыылаах диэхпин баҕарабын. Тоҕо холобура аан дойдуга бу сир диэн буолла үгүс хайалаах, үгүс туох үрдүк, хастыы да километр үрдүктээх сирдэр кинилэр ууну кытта атастаһаллара бу миллиардынан сылга буолуон сөп дии Оннук да диэн геологтар таһаараллар. Холобура, урут океан турбут сиригэр билигин Индиян, Африкан үөскээн тураллар. Урут Индийскэй уонна Тихай океан, Атлантика аттыларар Гондвана диэн олус улахан мегаконтинент баар эбит. Ол айданан ити тарханнар тарханан араас туохтар материктар биһиэхэ үөскээн тураллар. Ити диэн геологическай процесс биһини кыайан баһарар кыахпыт суох. Көрүҥ романны билигин көрөөччүлэр ыйытыылары кириэхпитигэр диэри ити тугу аһардыбыт конференцияны норуоттар кырдыларына улахан конференция диэн итиннэ Россия улахан министрдэрэ кытта кыттынылар уонна Сергей Лавров ити холор хаха хэригэр условия бар диэн чын итин аһарыхара Николаевич төһөл бакки кэлин кытынны уонна сүрүн кыһалҕа туохха битий билигин Сүрүн кыһалҕа диэн бу туох бар норуоттар кырдыларыныгар ырытан көрдөххө климат уларыйыыта баар. Ону бу биһи республикабытыгар буолбута диэн биһи республиката 100 бырыһыана ирбэт тоҥ территориятыгар турар буола. Онтон онтон били 95-тен тахха бырыһыана буолана били олох тохто буола хуох сплошной диэн хайда тылбаастыыллар эбитэ буоллар ирбэт тоҥ буолла. Кэлим биир кэлим биир кэлим биир кэлим биир кэлим биир кэлимсэ ирбэт тоҥ буолла. Инне канан бу хаама хөпкө бу Дьокуускайга бу маннык улахан конференция буола турар. Аны бу конференцияны бите бу 2 күн иһигэр пленарный дата бүгүн эмиэ заключительный пленарный буолла. Түмүктүүр. Онно буоллаҕына эмиэ биир эрэ мероприятиянан булбакка 2 сылга биирдэ бу маннык улахан конференциялары ыытыахха диэн эмиэ маннык этии киирдэ. Инне гынан бу улахан ученыйдар кэлэннэр кыттыбыттара биһини улаханнык үөрдэр. Тас дойдулартан кытта кэлэн улаханнык кытыннылар. Табын хаамай махтанарым диэн бу үллээбит институтум бэйэтэ киэҥ олох туһунан ирбэт тоҥу араас өттүттэн көрөр улахан конференцияны эмиэ биһи бу университеппытыгар ученый хибиппит залыгар оҥордулар. Өссө хассын эмиэ алгыахтаахтар. Ол таһынан биири бу ректор быһыытынан үөрбүтүм диэн улахан учуонайдар кэлэннэр биһиэхэ ити оҕолорбутугар актовай лекциялар ыыттылар. Ол наһаа интэриэһинэй буолла. Ол онно эмиэ студеннарбыт истэллэрэ элбэх хаҥа билиини ылаллара эмиэ миэхэ улахан үөрдэ. А так маннык бачча киһи кэллэ диэн эппэппин, хин элбэх киһи кэллэ. Ити сөбүлэҥ түһэрсигитти, ити сөбүлэҥ түһэрсии туохха наадалаах буолуй? Ити сөбүлэҥ түһэрсиитэ диэн холобур бу ирбэт тоҥу үөрэтиэххэ наада диэн. Ирбэт тоҥ холобур хин биир биһиэхэ хаһаайыстыбаннай хаһаайыстыбабытыгар, экономикабытыгар, олох-дьаһах өттүгэр эмиэ улахан хамсаныылар баар буолуохтаах. Ол гынан ол хамсаныылары быһаарыылаах уураахтары ыйыналарга иһин биир наука наада буолар наада. Киһи баттасыппыт диэн бу билигин бүгүн эмиэ эттилэр, биир кадрдан наадалар. Ол кадрдар буллаҕына бэйэһэ эмиэ пленаркаҕа олорон эппитим. Бир латвиеттар, климатологтар эрэ диэн буолбатах. Биһи араас кадрдары, инженердары, медиктары, экологтары, суол тутааччыларын барыларын үөрэтэрбитигэр бу ирбэт тоҥ хайдах дьайыахтааҕын уонна була 50 сылынан хайдах буолуохтар ол онну тута билэн олороннор ол онно анааннар кинилэр үлэлэрин оҥоруохтаах. Ача климат аҥардас бу климатологтар, метеорологтар эрэ кыһалҕалара буолбакка, да, бары барыбыт кыһалҕа буолла. Онноҕор ылан көрдөххө дары учууталлар учууталларга кытта биһи биэриэхпитин наада. Тоҕо эттэххэ биир кыривидение диэма ити билигин эппит истээччибит эмиэ эттэ оскуолаҕа диэн үөрэппитин тутаһа диэн билигин хайдахтаах курдук үчүгэйдик биһиэхэ эттэ. Анан анал предметтерэ буолбатах, холу математиканы даҕаны учуутал нуучча тылын даҕаны. Бүгүн математика, физика хаамай наадалар. Манныкка диэ. Сөп. Билигин буоллаҕына, мин туохха тохторуммутум, Александр Николаевич, ити дүөдү көһүүтэ диэн бу кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ үрдээх дьон соһутта дии. Ити дүөдү көһүүтэ бу тоҥтон эмиэ туох да? От ити дүөдэ көһүүтэ дүөдэ үөскээһинин туга буоллаҕа диэпти. Дүөдэҥдин холобур дүөдэ үөскээбэт буоллаҕына тыымпы буолуохтаах. Эпти. Тыымпы буолара буоллаҕына тугуй ол аата буола толору олох маһыгар дыл ойууругар дылы уулаах буолуохтаах. Эпти. Ол онно экстремист гынар буоллаҕа дөһөптө. Ол аны буоллаҕына ити ааҕан хуаттаан таһаарбыппытына өһөптө. 30-35 бырыһыана ити дүөдэ уута ити ирбэт тоҥ ириититтэн кэлэр өптө. Ону буоллан аны онтукаҕар бile ардаҕаҥ эбиллэн кэллэҕинэ буоллаҕына ону ол иһин буоллаҕына ол эбэһээт улаатар буоллаҕа дии дүөдэ өптө. Ол хокуона бээтэ өптө. Ол эбэһээт барыахтаах. Өптө. Холобур, туора дренаж баар буолла, өптө. Туора маннык үрүйэ курдук баар буолла, өптө. Онон эбэһээт барар. Международный трещина үөскээтэ, Ити олох айылҕа бээтин хокуона. Аты биле аммаҕа чакырга куттал үөскэппит биэс дүөдэбит. Хуах аммаҕа буолбатах кимиэхэ Тааттаҕа. Чакырыгар. Туох. Чакыргар үөскэтэ дебута Чакырга. Уонтан тахсар. Итинник олох ити этэбин до айылҕа бээтин хокуона. Дүөдү үөскээбэт буоллаҕына сөп эбэһэ тыымпы буолар. Ол тыымпы буоллаҕына таһынан барар уута. Ол уута буоллаҕына түһэр. Сөп Ити биһиэхэ буоллаҕына өссө биһиэхэ улахан проблема буолбатах. Ити Америкаҕа улахан проблема, Аляскаҕа. Сөп кинилэр буоллаҕына били ардахтара элбэх буоллаҕа диэп. Онну буоллаҕына ол ити түһүүтүгэр сөптө. Олох учуонайдара буоллаҕына ону эрэ хуруйаллар менсалтаветтар. Чара билигин кылгас соҕустук хоруйдатылыахайын эрэ, билигин ыйытыыны истэбит, онтон сап ыйытылары киирэбит. Истэбит, дороба. Алло. Дьара, истэбит, аха. Здороволору. Дороба. А, бу үөһээ Бүлүүттэн дойду баалая диэн. А, учуонайдартан маннык ыйытыылаахпын. Бу олорор сирбит саарын ауратын билиҥҥи туругун туһунан сырдатан түһүөххэ дуо диэн ыйытабын. Анатолий Николаевич сырдат. Сир шаара иһин биир айылҕа сокуонунан бара турар буолла. Сирбит шаара буоллаҕына бу күнтэн хороҕор ыраатан биэрэр, хороҕор чугаһаан биэрэр. Ол ыраатан биэрдэҕинэ тымныы барар, чугаһаан биэрдэҕинэ итии барар. Уонна буоллаҕына били туга орбитатан наклоннайтан эмиэ тутулуктаах. Ол иһин били планетарнай механизмнар иин баалар диэн бээһэ эмиэ үчүгэйдик баат манна эппитим. Ол ол иһигэр эмиэ бұл бээтин ыккардыгар эмиэ маннык кыра кыра кыралаан эмиэ цикллар баар. Били күммүт активнаһы улаатарыттан, кычыырыттан игин тутулуктаах болар. Араас планеталар араас кэлэн планета алтыһыыларыттан кини ол Магнитный поле туларыйар эгинниир. Ол иһин хеси маннык шыр-шарын уопсайынан ылан көрөр буоллахха оннук. Ол канама маны биирете хомарам итии болар булана сир шарыгар барытыгар итии барбат. Сорох оттугар итии барар, сорох уоластарга тымныы барар. Ол иһин маны кыра-кыралаан тэҥнээн биэрэн иһин бир туохпут Ото глобальный потепление диэме хаан булан. Буола турар дии. Билигин буола турар дии. Бу билигин буола турар. Ото бу тугунан били климапытын үөрэтэн көрдөххүнэ билигин тренд бар били потепление өттүгэр итии өттүгэр бара турар. Оттон эми иһин бир төннөн кэлии булар. Хин бир хин бир төннөн кэлэ ол иһин хороҕор модельлere олох 100 тылынан тохтообокко улаата туруор диир моделлар эмиэ сыыһалар ханаава. Хин бир була цикл курдук хин бир хотуруо эмиэ маннык. Жара киһи үрэҕэ тэбэрин курдук хин бир хин бир ритмынан барар диye. Олох элбэҕи кэсеттехпин баҕар оны бирэбит ыган эрэр өссө көрөчү бар. Жара дорабой истэбит үтө кээнэн этэх соҕус. Этэх оҕус. Алло. Алло. Дорабой этэн кэбис баһалыста истэбит. Хаҥараҕын да? Хаҥараҕын, хаҥараҕын эфиргэ таҕыстыҥ, кытаат. Здороволорум. Мен маннык этиилээхпин. Ата это глобальное потепление буолан эрэ диибит даҕаны. Буола турар диэтим. Быйыл күһүн хаһан да буолбатах тымныы буолан ааста. Тымныы күһүн ааста. Сол исиин айдьы. Биһиэхэ бу илин эҥэр улуустарга биэһэн биэс алта уон градус. Тымныынан олордо, тымныыга олордо, олорон туораатыбыт. Ону хайдах да киһи глобальное потепление буолан эрэр диэн сөбө суох курдук. Биир сыллаах туох баһарбат. Этии мула маннык. Бу илин эҥэр өрүс уҥуор оройуоннар сирдэри-уоттара биэстэн мөлбөтаабыт олох чугас быһыылаах аттыа. Они үрдэ уязвимы. Мен ити былыр оҕо сылдьаммын көлөнөн оҕуһунан ханан баарар сылдьыбыт окко үлэлиирбэр көлөнөн оҕуһунан сатыы таах сылдьыбыт сирдэрим билигин киһи хата сылдьыбат суоллара буолбуттар эптэ. Бүтүннүү маар дүөдэ. Онон бу аныгы техниканы олох уйбат буордаах суоллаах-иистээх дьоммут. Итини бу учуонайдар бу илин эҥэр оройуоннарга суолбутун-ииспитин хайта эрэ бөҕөргөтөр оттуу барарга, үлэлии-хамныы барарга олох суола-ииһэ суох буолан эрэбит. Сөп, махтал көрөөччүбүтүгэр эрин кэлбиккэр өйдөннө дии ити. Мин этиэм. Түргэнник этиэх. Бастакытынан буллаана этиэм хепте баарын хаҕаланыыга мин эппитим хепте метеорология диэн бар уонна климатология диэн бар хепте. Ону баллаана ол биир ый Эпте тохсунньуга ол тымныйда диэн глобальное потепление хүттэ диэн ону туохтаабаккын хөптө. Глобальное потепление диэн хөптө уонну хүүрбэли отуттуу хыллаах характеристиканан хөп тенденциянан быһаарыллар. Өссө кыратык эбэн биэрэбин да холобур урут холобур хэтиннигэ хэтинни хэттистиир күнүгэр холобур минус төрдөн иҥин буолааччы. Төрдөн төрдөн бес буолааччы. Билигин буоллаҕына кыһыммыт Бу ахсынньы ортотугар дылы сүүрбэччи градус эрэ буолан турар. Ол иһин ата ол урут буоллаҕына мин өйдүүрбэр бу 64 градус буолааччы. Вот билигин нэһиилэ бүүһүн буоллаҕына олох тымныйда диибит олох. Уолан хаалбыт күөлү ити кэпсиилэрин курдук сирин хайытын искусственный күөлү урукку чөлүгэр түһэриэххэ сөп дуо диэн ыйыталлар. Уох, Да, уох да, буолла бу дии. оҥорон түһэриэххэ сөп буолла. Сөп, вопрос Уолан куда барар? хаалбыт күөлүн оборуо чөлүгэр түһэрэрди. Аа. Онно уу хаппааһа наада. Уу хаппааһа, Өрүстэн өрүстэн киллэрээн ду. Тит Атын ту бэс күөлү ту көһөрөҕүн. чоҥочоҕор дьөлө Миллиард үүттэн баран үнүгэс батыра астахпына түргэнник үүммэтэ буолуо диэн. Мас. Уох буолла. Отучча сыллаҕыта баһаар буолбут ходуһата сайын устата куруук улаах буолааччы. Онтон быйылгы тымныы кыһын устата олох да тоҥмокко кыстаабыт тоҕо буолуй? Ол аата сирин анна ирэн уже ол күөлэ талик үөскэтэн эрэр. Ол талик мунньуммут итиитин саппааһа ол кыһын күөлү харыстаан тоҥорбокко сытар. 60 градустаах тымныы полюһа дигәҥҥэ үрэхтэр тоҥмоттор дьити тоҕо? Ити сир анныттан сылаас уу тахсар. Сылаас уу тахсар. Төрдүнчэ биэһинчэ градустаах сылаас уу тахсар. Чэ, оннотон киһи өссө да элбэҕи көстө олоруох курдук, онон бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар бу улахан конференция буола турдаҕына кэлэн кыттыбыккытыгар махтанабыт. Климат тула кэпсэтии хаһан баҕарар актуальнай буолуоҕа, онон көрөөччүлэрбит ыйытыылара элбэх эбит. Онон бэрт түргэнник 30 секунда хаалар Александр Николаевич, тугу баҕарабыт дьоммутугар? Самый сүрүнэ. Дьоммутугар, дьоммутугар көмөлөһүөххэ наада. Ол көмөлөһүөххэ ити билигин ити как раз Анатолий Николаевич эппитин курдук ити климат ити туохтуругар Дьоннор турарсаллар эбит, на буоллана бу мунньахха даҕаны эттилэр, Россия сокуон ылыллыан наада. Россия сокуон ылыллыан наада диэн этиинэн түмүктүүбүт, биэриибитин болҕомто диэн махтанабыт, көрсүөххэ диэри диибит.